Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarikór rati alóti mogoribottú lótiyoré aziya 6 tarik. Ehón dinor 10ta, 10:30ta, 9ta foijjonto fara zargói, faraiyóre de asé 10ta, 10:30ta foijjonto ói zargói, beci biyanta hál dóra giyói. Te hás gorí mozolum Ruáingar kemor mazé faní ókkol uçíyoré gór duar báca loi zargói. Éilla manúic ólor haindá ókkol báñgi zargói. Te onorá beggúnottú de asé, ehón iínoré de asé beci nozor raká foribó, ar de asé beggúnottú news iínoré share gorá foribó. Te aññí kemp 13ttú de asé iín video ókkol tulíra, Théngkhali kemp 13ttún. Te eçé haindá ókkol báñgiyóre zargóiya, te ói gór duar urai loi zargói. Te onorá de asé beggúne dekór, te manúic ólor sizin de asé cíkkal furaiyóre, baricá honó sizin no, eçé de asé honó NGO gór duar baníyo no de, oinno kempor mazé gór duar ókkol baní diyé. Toi maa boináin ókkol ehón gór duar eriyóre hoóñikka zaibó, iskul no far. Toi meérbani goríyoré de asé, ratiya beci boiyaró baiyé. Toi boóut fuain sáino héndilla luksan óiye de asé. Toi onorá de asé aññí information iín share goríyum. Toi ehón de asé aññí aziya 6 tarikór din de asé, buidbare iínoré de asé share gorír. Toi onorá dekór beggúne fura kempor mazé, mozolum Ruáingar kempor mazé.